Kini among gi-compose ni Jake. Ni adto pa ning 1974 nga ako mo'y mudoyog, siliya mo'y mo kanta, gamay pa kayo siliya mo kanta karon. Gipasa na nako ni Jake. Siya na mo si Jake na mudoyog, mao gyapon siliya mo kanta. What he said. Unya kini kantatay mao ni kantaha compose ning tatay Nanoy. Karon kantahon ni Liam usap gikan sa 1974 until now 2012. Unya, okay, paminawa ninyo, Bert. Masaling! Paminawa ninyo, diya tanan. Si Jake na. Okay, si Jake na ang mudoyog. Okay? What do you say? What do you say? Introduction. Okay? Okay? Start. Give me the intro, Jake. Intro. Okay. You know where it is? Okay, Tatay Felix